Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei itula o le afiafi, e toeitiiti afa le itula e 6, ia, ae manatu o le a amatalia foi ia tiute ma faiva masani ma le auaunaga ia te oe Samoa, tuusao atu i inei 3712 Hathaway Avenue i le Signal Hill Long Beach. E faapea ai ona ou molimoli atu le agaga faatalofa Samoa, ae a lau fita faafofoga, po o fea lava le vaipanoa o lenei lalolagi o lo o aumau ai, ia ma saili malo ai le tagata lava ia. Ia, o lea ua toe faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou ma lau auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Ia, malo le folau, malo le tauatai, ioe, malo le onosai i feau ma galuega. O lea foi ua toe aumai e le taitai mai e le Atua lou soifua ma lou ola, ia, e faaauau ai foi ia tiute ma faiva o lenei aso. O le aso lua lenei, aso fia lenei, aso 23 o le masina lona ono. Toe 7 aso uma lenei masina. Ia, a o le lagona lava faafetai i le Atua, ia ua mafai ona tatou faapea ona maua se mafutaga i aso taitasi o le vaiaso. Lea ua tea laitiiti faasolo atu ina le la afa le itula e 6, ioe, fai si tuai laitiiti o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ona o tulaga sa le maalofia sa feagai. Pei ona ou fai atu, o le aso Gafua lava ia, aso Lulu ma le aso Faraile, ia o aso na o lau o au appointments. Ia lona uiga e fai si ou tuai laitiiti ona o le taimi foi lele uma, ia ona ou agai lea e fai le mea o le workout, o tulaga o le mea na ou i ai. O le aso Gafua la ia, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, e ese mai le aso a taeao. O le aso a taeao pei e faatuatuai foi ona o le polokalame masani, ia ma le tamaitai o Mafanua. A o le aso Lulu, le aso Faraile, ia pei o ituaiga taimi lava nei e avatu ai le tatou polokalame, ia ona o tulaga o au appointments i aso na mo lo outou silafia. A tuai laitiiti atu foi, ia o lena lava. E i ai le agaga faafetai i le Atua, aua e ui lava ona o lea ua tatou foliga mai e le o o lo o i ai ia le le mautonu, ia ma le le atoatoa o le malosi i nisi o i tatou, peitai, ia o lo o faapea lava ona tausi mai i tatou e lo tatou Atua i aao agalelei, aao o le ola. Ia o le mea lea e le mafai ona aveesea le agaga faafetai ia te ia, pe a manatu lava i lana tausiga e le mavae i lena itulagi o lo o e mafuta mai ai, ia seia oo foi i lenei vaega o le lalolagi o lo o faapea ona matou tautua ma galulue atu ai. Ia, o lo o ave sao atu i le tatou auaunaga i nei le aai o Signal Hill, o se vaega o Long Beach, ia o lo o avatu ai sao lava i lou fale ma le mea ou te nofo ai ia le tatou auaunaga. Ia, e pei foi la ona fai atu, e le o atoatoa lau tautua i mea tau pese ma mea o le faiga o isi vaega e masani ai, ia ona o lo o ou galue atu i le fale. Ae po o le 2 i le 3 masina, ia ona tatou toe feiloai foi lea i le tatou studio masani, ia ma faaatoatoa atu ai lau auaunaga, ia aua lava lau fita faafofoga Samoa, ia po o fea lava o le lalolagi nei o lo o e faapea ona e mafuta mai ai. Ia faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa i le tafafa o lenei lalolagi, ioe, po o fea lava o le tuluiga o lenei kelope ua faapea ona talafaauto i ai o tatou tagata, ia ma maua mai ia le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. E tainane foi sau tautua masani aua lau fita faafofoga i aso taitasi o le vaiaso. E i ai le mafuaaga foi lea mafua ai ona ou galue atu mo le 7 aso. Mea muamua, ia o le taimi muamua lenei faatoa mafai ai ona i ai uiga foi lele pe masani ai ia se mea e maua ai sau vaegatupe e totogi ai oe e le YouTube. Ia lona lua, o lea ua oo i le taimi o le palota, ou te iloa o le numera muamua lena, o le tatou latalata i le taimi o le palota. O lou manatu la, e tatau ona vaaia o matou tino, nei matou nei e lagolago ma support i le tatou Vaega Faaupufai. E tatau la ona vaaia o matou tino i luga o faasalalauga, ia at least 6, 7 days a week. O la matou galuega tulei ma le matou galuega e uunai pea i fofoga o lo tatou atunuu, ina ia aua ne i toe pau atu Samoa i faiga faa, ioe, ua le alu tatou i le faatemokalasi pei ona tatou omai, ae pei ua agai tatou ina faakomunisi ia lo tatou atunuu ma lona faatinoina o ana feau ma galuega. O i ina la, lea o le numera muamua lea fua ai ona ou i luga o le tatou polokalame for 7 days a week. Ioe, ina ia maua pea sou sao e faamanatu atu ia tatou le au galulue ma le au palota, aua ne i faaseetia lau faalogo, ioe, i le malu o le tai taeao, ia, ina ia mafai pea ona agai sao le tagata palota i le mea e tatau ona agai ai. Ia pei o le auga atoa lena, ioe, ua ou manatu e faapupuu ua polokalame, a ia ou i ai i luga i aso uma. Ioe, e le gata ina faamanatu atu i lau fita faafofoga, e i ai le taua, e i ai le taua o le taulogologo, e tele lava lona taua. Pe uma lava le vaiaso tasi le topic e talanoa i ai, o le mafuaaga o na mea uma, o le feau e monoti ae a lo outou faafofoga. Ioe, o le feau e tulei pea, e tulei pea, e tulei pea, ina ia sagatonu la outou faafofogaaga, ia ma ni mea, aua o le mea mautinoa Samoa, ua fetuleni mai le mau tala eseese. Ioe, e sau tala e te iloa e moni ma faamaoni, ioe, e tonu i lau faafofoga. Ia, ae i ai foi ituaiga tala e aumai ua foliga e moni ma sao, ae le sao. Ioe, ia, e pei la ona i ai le matou galulue pea i aso taitasi o le vaiaso, ina ia mafai ona faatumauina lau faafofoga Samoa i mea moni ma mea tonu. Ou te le fai atu o mea sao, mea lelei. Aisea? Leaga e liliu le mea lelei e fai ma mea leaga. E liliu le mea sao e fai ma mea pio. A o le mea moni lava ia ma le mea tonu, ia o mea tonu aua a tatou saili i le upu amiotonu, o le mea moni, e faigata ona tatou liliu i mea na. Aisea? Leaga tatou te o i le tagata e toatasi na ia aumaia ma tau amiotonuina ai tatou. Leai lava se isi. E le i tau amiotonuina i tatou i ni a tatou amio ua lelei pe sao. Tasi lava le mafuaaga na tau amiotonuina ai i tatou, ona o Iesu na maliu ma toe tu ina ia tau amiotonuina oe ma au ma tatou. E ese le manaia. Ia, o le uiga foi la lena Samoa, ua toe nofo atu ai la outou auauna masani Tuilaepa faafetai Liosua e faaauau ona tiute ma faiva. 1:30, 2 itula, lava ma totoe. Lava ma totoe ia aua se oso o le aso ma le aso. Ia, ou te manatu o le a amatalia foi le tatou auaunaga masani, ia e pei ona masani ai le tatou tautua. Ou te agai lava e fesili i lo tatou Matai Sili, ia aua o ia o lo o i ai le mataisau, ia ma lona mamalu silisili ese, o lona alofa e silisili ese, e na te faafoisia, ia e na te aumaia foi lona atoatoa e mafutaina se mafutaga o le a tatou faia i lenei aso. O le mea lea, me la faafofoga, tatou o i se tatou talosaga e amata ai le tatou mafutaga o lenei aso. Faafetai tele le Atua lo matou Tama, ua e agalelei i lo matou ola. Sa o matou momoe i le po ua mavae atu, Sa usu fanau i aoaoga i nisi atunuu o lo o i ai o matou tagata. O matou tagata i fafo ma Samoa o lo o usuai i feau ma galuega. Faafetai i lau tausiga e le mavae i lo matou ola Tama e. Lau tausiga i le po a o taoto e moe ma malolo seia oo lava ina alafai ae i le taeao ma usu atu i feau ma galuega o le fatuaiga. Ia, o totonu foi i so o se vaega o lo o faapea ona faatino ai o matou tiute ma faiva. Ia, o le tatalo faafetai lava lea i lau afio. Faafetai i lau meaalofa taua i o matou tagata o le ola, o lo o matou sagisagi ai e sapi, e sapi ai le tagata. E ui lava ina o matou le manatua le alofa silisili ese i le tele o taimi, ae le galo i matou i lau afio. O le viiga ma le faafetai, faafetai i lau leoleoga i lo matou ulufafo ma le ulufale. O tusiga i o matou tama matutua seia paia lava se pepe faatoa fanau mai. O le tatalo i lenei aso, ia auina maia lou Agaga Paia tautoalua se auaunaga o le a tapenaina nei, ia e faapea foi fita faafofoga a lo matou atunuu, ia po o fea lava se vaega o lenei lalolagi. O le tatalo Tama e, o a mea ua mafai ona matou faia ma faatinoina ma faia i le malosi ua e foai mai, ia maua ai sou viiga ae le o i matou. Ia o le tatalo faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, Samoa o lea ua maea le tatou tatalo. E lelei lava le tatou o, a ia manatua o le Atua lava o le fesoasoani sili o tatou uma. Mea lea ona tatou pei tatou te amatamea lava i le vaega lea o le tatou mafutaga i aso taitasi. Ia, ona e i ai lou talitonuga, e aunoa loa tatou ma lena, lou lea talitonuga. Ioe, tailo ia te oe, ae o lou lea manatu na o au, e tatau lava ona agai i le amataga o mea uma, o le punaoa o manuia uma, ma le e leoleo i lau folauga ma lau savaliga. O le mea lea, ia e ao lava ona tatou faatea, ioe, i lagi le faapolo ma le faasagi, ia ona o lona agalelei tausi pea ia te oe ma au ma tatou uma. Ia, o lea ua 38 minute tea ai le itula e 6, ia manatu foi ia o le a papaaveloa ia le tatou polokalame ia feagai ma lenei aso. Te manatu pei o le mataupu tulituliloa lava lea o lo o tulituliloa e i tatou i le taimi nei. O le mataupu i le i le faamasinoga. A lea se i ou tago e sue atu le vaega lea, ona ou tago lea tatou te amata i tatou tala mai Vaifanua, ia mo le lausilafia e i tatou uma ia le tulaga o lo o i ai. Se i tau sue mai le mea o lo o i ai tatou tala fou mai Samoa, ia ona te manao e te faafogafoga mai i le talanoaga foi lele pei o updates manaia lava na o tamaitai o Lagi ia ma lana faatalatalanoaga. E ui ona na ua faalogologo i ai le toatele o tatou, ia ae pei e manaia lava ia le tatou toe faalogologo faatasi i ai, e manino ai, ioe, i lau faafofoga ia ma lau ma sa'u foi faalogo, ia aua lava le nofo silafia o le tatou atunuu ia i mea o lo o tulai mai ia Samoa. Ia. I la le te fiu e sue atu i ia tatou. Ia, se i tau saili atu o tatou ioe. Na o le sau lava ma ou le iloa le mea o agai i ai tatou tala ia mo lo outou silafia. Ia, ae alo mai la tatou agai le tatou, o lea e i ai le tala fou lea ou te faalogologo atu i ai i fea foi, i tala a le au vaega ia e aumai luga o latou e lagolagoina ia le HRPP. O lo o faapea mai o lo o ua i totonu ua tailo i ai, ae tau lava ina ou faailoa atu i le taimi nei, e le o ni tala mautinoa. Ae tasi ia tala e tatou te iloa ai le mea o le felamatai, le mea o le taumafai, ou te naunau lava e maua sou taimi nanei ou te fesili ma ou talanoa i le uso ia Mau Hunt. Leaga o lea foi la ua lealea mai ia tala a i latou e lagolagoina ia le Hero PP, ia faapea o lena ua taofia se alii o Mau, ae ou te, ia, I hate to believe it. Ou te le talitonuina, ae na ona ou avatu lava faapea, ae a lau faafofogaaga le atunuu pele Samoa i le taua o a matou galuega nei fai, leaga o lea e fai mai i latou nisi, o matou o tagata taufaaleaga. Ioe, leai o lo matou tiute o le faailoa atu ia te oe Samoa i mea o lo o feagai ma le tatou atunuu i le taimi lenei. O le tala moni lava lea ma aemaise foi la ia nisi o polokalame o lo o matou galulue faatasi. O matou e lagalaga atua mea o lo o tasalu i lalo o le fala, ia ma taumafai e natia ia tulaga faapena. And hopefully, ia e le o i ai se mea faapena o tulai mai i le uso ia Mau. Ia o Mau foi, ua tele foi lona aoga, ioe, i le tatou Vaega Faaupufai, ia aemaise foi outou o lo o faafogafoga, ia ona o lana galuega taulogologo i aso taitasi ma afiafi, o le mea lea e augata ai lou lagona, ou te talitonuina ia ituaiga faasalalauga faapea, ia e le totogia, ia ma o lea ua tatou iloa, e lotoleagaina lava ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma o le tala moni lava lena. Ou te le iloa po o le a se mafuaaga tatau e ala ai ona faapea ia uiga o i latou. Tasi lava le auga faigofie ai ona tatou faamatalaina, ia ona o le tulaga foi lea o le faiaina ma le toilalopopo. Ioe. Mo le pei o le faiaina lava i le palota 2021, o i ina na afua mai ai ia tulaga vevesi o le atunuu. E le i faatoa vevesi nei, e le i faatoa, e le i toe maua ai se nofonofo lelei o i latou na faiaina. E le mafai ona tupu se fevaevaeai ia i latou na manumalo. Pei na masani lava ona ou talanoa atu ia te oe Samoa i le nature o le tagata manumalo ma le tagata faiaina. O le tagata manumalo e te saofai loa i le nofoaga manumalo, e pau lava lea o le mea o lou tilotilo mai lalo, o lou tilotilo mai po o le a aga a le tagata faiaina. O le tagata faiaina la, o ana auupega, o le taufaaleaga, o le taumafai e saili sona avanoa ia toe oo ai i le tumutumu la ua nofo ai tagata manumalo. Ma o le natura moi lena o le soifuaga ma le ola lea tatou te i ai. Tatou te fiu e fealofai i a tatou upu ma tala, o le faigatonu lava lena mo lou silafia Samoa. E le o tulaga lelei talu mai ona uma le palota o le 2021. Ina ua faiaina le Hero PP, o i ina lava na mafua ai loa ona fai le a le ituaiga auala ioe e faaleagaina ai ia le ua manumalo. E iloa la le moni o lau tala lea e fai atu, e tasi lava le tagata e agai i ai le le fiafia lea, o le Taitai o le Itu Agai ma le Itu Agai atoa. O le tagata na ia amataina le tuufaatasiga o se vaega latou te lagaina le toilalo o mea nei o le vaega o faaupufai i totonu o le atunuu. Leaga aisea? Ua loa tausaga, silia ma le 2, 3 decades e le i toe i ai se isi lava Vaega Faaupufai, ae sa fai na o le tasi le Vaega Faaupufai, pei ua fai ma latou le atunuu. Ua le gata la ina omai e taitai le atunuu o Samoa, ua ave i ai ia le tusilima i ai ina ua uma ona tuulima atu e Tofi Laueti a Alesana ia le tofi Palemia ia Tuilaepa Sailele. Ia, ona sosoo mai loa lea ma isi ituaiga palota, ma isi ituaiga palota ma manumalo ai pea ia le sa sa tuulima i ai ia le tofi Palemia o le Malo o Samoa. Ua avea la le manumalo pea ma manumalo pea ma oo ina maua e le malosiaga o le HRPP le majority, le majority o le Palemene o Samoa. Ua sau ai ua oo agai i luga i le 40 ma tupu, 40 ma tupu sui o le HRPP, ma pei ai ua ese loa ma le vaai. Ua ese ai ma le vaai o le ituaiga vaai foi lele, I am the one, I am the chosen one. O ituaiga mafaufauga na na tupu, ituaiga mafaufauga na na oo i ai, ina ua faifai pea le lagolago ma le lagolago ma le lagolago pea o le atunuu, aua o le latou faitau, o pau lea o le tagata e mafai ona lead Samoa. Na o ai? Na o Tuilaepa ma lana HRPP. Ma le aunoa ma le toe silasila ane, ua avea le avatu o le faatuatuaga o le atunuu ma ituaiga mea ua tau ese ai le magaala e ui ai. Ua le faia ai ma ni taitai o le atunuu, ae ua omai o latou e pulea Samoa. Ioe. E tele lava faiga e tatou te iloa ai. Ia, o le tulaga foi lele o le tulaga o le fesuiai o le Tulafono. Fatu atu lea Tulafono, fatu lea Tulafono, fatu lea Tulafono. Sui lea Tulafono, sui lea Tulafono, sui lea Tulafono. O le auga atoa o ia mea, ia puipuia ai le latou saofafai mai e fai ma pule o Samoa. O a latou decision making, ua fai i luga o le malosi, ua fai i luga o le power malosi. Ioe, faapea foi ona agai le sa fai ma Palemia i lena vaitaimi, e le gata i le Palemia i ona lava lana ia portfolio na tofia ai, a ua aapa foi na te umia ia le vasega o leoleo. Seia oo mai la i le taimi nei, lea la ua tatou vaavaai i ai Samoa, i le tele o le aafiaga se manu e oo i ai Samoa, pe ana le suia nei le palota i le 2021. So, tasi lea vaega, ioe, o isi tagata ia ua toe le faapea, le isi au faasalalau ia pei faapena, la e latou te iloa lelei lava le mea. Ae ala ona talanoa mai faapea, ioe, ua leai se latou, ua leai so latou faamoemoe. They have no hope at all. No loa la ia lea ua leai ni viewers e fia matamataina latou polokalame, ioe, aisea, leaga e leaga le mea o le faagutugutulua. Ioe. Ona me'i loa laia lea e taumafai e apo mai le mea sese. A lea lava ou te fai atu. Afai o oe o le Samoa atamai, na e vaai laia lea i le tulaga na oo i ai Samoa. Pei ona ou fai atu, a tuu lava i le development o Samoa i le taimi nei ma lona matagofie pei ona outou fai mai ai, o le HRPP na faia, ia lea ou te fai atu. Afai o le tou manatu lena, o le HRPP na faapela ai Samoa, e le talafeagai, e le paleni tausaga e tele ma le matagofie o lo o i ai Samoa i le taimi nei. E le e aumā le mea o tau o le matagofie, e le o le mea lena e moomia e tatou. O le a? O le wealth. O le wealth o tagata, o le mea moomia lena. Wealth o tagata, o le mea moomia lena. O le ola soifua maloloina ma le ola e maua tofu, ioe, tagata uma i le oloa faasoasoa a le Atua i so o se tagata. Ae le o le maualuga, maualuga o i latou ua fai ma pule o le atunuu, ia ae sapa le atunuu atoa. Lea la ua omai nei taumafai mai e aumai tupe ia tou te faalogologo i ai. Faigofie lava lona faamatalaina. Aisea? Ua mulimuli uma lava le strategy a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na ona fetagofi lava faataga, ae tatou te iloa lelei lava, o tagata na latou agai i le economy, le economic development, o le HRPP. E le i agai le HRPP i le mea e tau o le social development. O latou lava ia o le economic development o le atunuu e agai i mo mea o fale tetele ma mea o le infrastructure, mo mea o galuega tetele, pei o i ina le latou, e le i pai lo latou finagalo i le manuia o tagata lautele. Aua foi la o galuega tetele, e fai tender, ia lea na tatou vaai i ai, o galuega tetele, tender le malae vaalele i Tiavea lea o le a toe fai mai ua aumai le latou a toe omai toe o fai. Na o tender ae malo ai lava, ioe, le alii o Peseta, e na alu i ai le fia miliona. E toe ave lava le tupe i totonu o tagata o le HRPP. Ioe, le falepuipui na faia nei i totonu o Tanumalala, ia na e silafia uma e le tatou atunuu. Manatu foi le tatou atunuu e oo mai i le taimi nei, e le o manino tala o le tupe o le tsunami. Ioe. Agai mai i pei o i na alolofa atu ai le lalolagi ia Samoa, e tauala atu ai ia mo mea o fesoasoani tau tupe, AIDS, o lavalava, o mea uma, o mea ai, o taumafa, ona o mea ia. Lea la na molimauina le atunuu, ma e le mafai ona pe mea ia. O le a? O le taumafai e faapalagi mai le gagana i fafo nei, e maunu atu ai tupe. A o leaga ou te manatua lava le tala lea a le toeaina na fai. Afai ou te manatua le tala lea a le toeaina na fai. E le mafai ona matou tufa faapea ni tupe. E le mafai ona, leaga o le vaai a le HRPP, o le aotelega o tagata e manuia atoa tagata. Peitai, e le o lena. E valaisini lana tala na fai ma le faatinoina o le galuega faale-HRPP. Ioe, so, o le uiga la lea o lou agai mai luga o le tatou polokalame i aso uma, ou te taumafai e tulei atu ia le vaega lea i tatou sui, e gata o tatou sui palota, a o tatou uma o lo o lagolagoina ia le Vaega Faaupufai. Ioe, aua ne i femoumouai lau lagolago. E te iloa, e te lagona i ou tino le sese o lau mea na e fai, pe a e faalogo atu loa i i e ono maua ai lou manuia tau seleni, e oso loa. E le faaseeina faapena le tofa ma le faautautaga a le tagata atamai. O le tagata ua i ai le poto aoaoina lelei, e le faapena ona faavaleaina e se tagata i mea tau tupe. Ioe. Aua e faavalea nei oe i se tulaga tau tupe, ae oo atu i le masina fou, oo atu i le tausaga fou, ua pau le malapaga ia Samoa atoa. Aisea? ua tatou toe vaai. Lea foi e se taimi ou pai ai. Lea faatoa toe amata nei, talu mai na nonofo mai le Faatuatua i le Atua Samoa. Lea ua lata ina uma, lea ua faataape ia le Palemene o Samoa. Lea ua tatou faalogologo i fesoasoani a le Malo tele o Saina ua agai atu i le tatou atunuu. Se taimi ona ou pai lea i ai, ae se i molimoli pea lau feau lea i le amataga, ia, aemaise lava i le au lagolago a le tatou Aiga Faaupufai. A faapea o oe o lo o i Samoa ma tatou i fafo e mafai ona ave e fai lau palota, aua ne i liliu le tofa ma le faautautaga. Aua ne i faaseetia gofie oe i folafolaga ua fai mai nei. O le tagata poto lava ia ma le tagata atamai, e tasi lava lana faalogo. It's not real. It's not real. Manatua foi na fai mai Tuilaepa o le latou HRPP e le o se Vaega Faaupufai e masani i mea ia o fai folafolaga. E le o latou se Malo o se Vaega Faaupufai fai folafolaga. Ua a nei? O le a le mea ua tulai mai i le taimi nei? Ioe, manatua foi na ou fai atu, o faiga uma lava ia e fai i le taimi nei e le HRPP, kopi uma lava i mafaufauga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E moi e eseese faaupuga, a o lona aotelega, o aikia uma ia ma mafaufauga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea, manatua foi, e le i ai ni latou mea faapea a mea o e faalauiloa i Savaii. Na o ia i Apia, aua foi e centralize mea uma i Apia. O lo latou foi la le manatu na i ai. Na o Apia e fai ai folafolaga ma fai ai ma avatu, e le i ai se mafaufau, e le i tupu muamua faapena. Ae ina ua faiaina loa i le Faatuatua i le Atua Samoa, faatoa amataina o i Savaii i le palota lea na uma atu nei. Na vaavaai loa i tapenaga, mea na e taua ai mo le preparation. Na vaai loa i tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa, ua o e saili le tofa a Samoa atoa i pou, i nofoaga, o malae, ioe, o Samoa i le 51 itumalo. Ia na faapena foi lena fai. O i Savaii, o mai i Tutuila. Manatua, manatua mea uma ia. Ia lea foi la ua fai mai le vaega o le latou Vaega Faaupufai. Lea foi ua latou taumafai e mulimulitaia mea ia na amatamea ai ia le vaega a le vaega a le foi le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma e le mafai ona tatou natia. Tatou te fiu e fai tala e punipuni ai. A o lena, Samoa, o i tatou te iloa ai, e itiiti lava le ola faatatau. E itiiti lava ia le silafia ma le iloa i mea tau atinae, mea tau development. E ese lava le atamai faale-potu aoga, e gata ai i le potu aoga. A o le omai e faatinoina mea i totonu o Samoa, ia lea ua faatonutonu e i latou fai mai e le iloa ni mea. E le sese la tala Tusi Paia. E le sese tala Tusi Paia foi lele o i latou e le faapea o i latou e faavalevale, latou te, ioe, faatonutonuina le au atamamai. Ioe. Ia, e faapena la le uiga nei. E leai ma se aoga e taulagi ai lea ma lea ma lea ma lea. A lea ua latou faaaogaina uma lava strategies a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. E fiu e, o le a lava le ituaiga tala Samoa o lea ou te tautino atu ia te outou. O le eseesega o mafaufauga. Ioe. Te manatua ia le tala a le matou toeaina ia Soi. A e mativa i tupe, e i ai le taimi e te sulufai i ou uso, e te aisi, e te fai i ou tuafafine, e te fai i lou aiga, mai se tupe lea se i fai le mea lea ma le mea lea. So, e i ai lava la le a foi, le mea e malosi ai pe a leai se tupe. Pe a mativa tatou i tupe. E once loa e mativa ai tatou i mafaufauga, fai mai la le toeaina, e faigata foi le mea tau atinae. pe a mativa tatou i mafaufauga. A o le ata tonu lava lena lea ua vaaia. O le ata tonu lava lea o lea ua vaaia i le taimi nei. Ioe. E matitiva le HRPP i mafaufauga. Ioe. Le ala lea o le latou faaaogaina ai o strategies a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le tala moni, ma e pei ona ou fai atu, a sau le tagata e na te challenge ina o le mea lena, ia ona faasino lea i ai. Fea tou te omai ma le mafaufauga o le tou COLA? Fea tou te omai ma le mafaufauga o le tai 1000? Tufa o tupe, leaga foi o le tou excuse na na fai ma tou avea ai le tala sese ua fai e Laauli le tala. Tou te tutū mai lau tufa le tai miliona. Na tou tauave lea o le tala sese, ae tou o toe play uma mea na fai ai le tala Laauli i le vaega o le road show. Leai ma se taimi faapena na faapea atu ai Laauli e tufa atu tupe, fai ai tou ivi. E le i faapena se tala. A o tala na faatupu lava e outou gutu, ona o le tulaga lena ina ua tiga tele le faiaina. Yeah. Ki mai ka e, please. Ia o lena, o le loto tiga, o ia, e. Onosai mai lava, onosai mai lava. Ioe. O le loto tiga ina ua toilalo, na mafua ai ona saili fesoasoani i le mafaufau. Ioe. Le gata la tasi lea latou faiva masani. This is one of their strategies. O le a? O le tau faaleaga. O le taumafai e faaleaga, taumafai e talepe le Vaega Faaupufai mai totonu. Talepe mai totonu ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o i tonu lava Samoa, tatou te toe oa i le root ma le amataga o mea uma. A e vaai nei i ai, e alu alu lava le ita o Tuilaepa e Fiame, e tautala tuu mai. E alu alu le ita o Tuilaepa ia Wayne Fong, faapena foi. Olo, e faapena foi. A o le ita la o Tuilaepa i le Laauli e le Malietoa, e oti ama ia. E oti ama ia. E tuu ifo lava i le pu ma le agasala tele lea. O lea, o le tagata na faia le faiaina mataga mo ia. So, o ina lea tupu ai le vevesi. Na faaosooso lea o isi tagata e omai e fai lea mea ma fai lea mea. Ioe, e faatino. Mai e le i mapu. E le i mapu mai ina ua faiaina. E le i ma. Ae a e vaai nei i faigamalo talu ai, i le taimi o Vaai Kolone, taimi o Tamasese, i le taimi o Tupua, i le taimi o Tofilau, a oo ina faiaina lea malolo lelei, taimi na na tai 3 tausaga, 3 tausaga ma fai. Aua foi le 5 tausaga na fai foi i lona oo mai. Ioe. Ia, o nai toeaiina i na oso, a faiaina le palota, e te le toe vaavaai, toe vaai ma e faalogo i ai, ina ua tapena le isi faiga palota. A o le a le mea lea na tatou vaai i ai? Le a le mea lea ua tatou vaai i ai Samoa? Lea fetuuai solo, e tuu mai fai mai tau faaleaga le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ae faalogologo lava i lau polokalame i le aso nei. Ou te counter-ina le mea o tau faaleaga o lo o faia nei. Ioe. Ia, o lena. Silasila outou i so o se saunoaga lava a Tuilaepa e fai, e taamilo, e ese lava le fesili e aumai. E taamilo, taamilo, e taamilo, taamilo, e end ae lava o le Laauli a le Malietoa. Aisea? E oona le faiaina mataga. E oona, e le se mea suamalie ia i latou. E sao le tala lea ou te fai atu ia outou. In reality, vaavaai nei in real life, e le sese le tala lea e fai atu. Leaga ana faapea e nofo lelei ia te ia le mea tau o le ola faiaina mataga, e oo mai, faatoa toe aliali mai lava i le taimi lenei. Ae mai na amata mai o i tonu, o ia tonu lea na faatupuina le vevesi ia Samoa. A lea na nofo ma tulei ia Laauli. O le a pei lea na ou fai atu lau tele o polokalame talu ai. It's our nature, o le tatou natura. Once a te tietie ai on on top of everything. O lau galuega o le faapalepale. O le tagata ua nofo tumutumu, tumutumu mauga. Ia vaai ifo ma ioe, vaai alofa mai i tagata. A o le tagata o le i lalo, le i lalo o le auvae mauga, e sue oti lona auala e pai ai i luga o le mea lea. O a la mea e sue, so o se ituaiga mea leaga o le lalolagi nei, ia affect ai le tagata lea e saofai mai le pito i luga. Natura lena. Ma e tatou te fiu e tau faavasega, o le faiga sao laga e nofo nofo, aua te tautala i se isi. E alu se mea e te nofonofo ai na oe, ma e tago e tuu lou mafaufau i le natura o le Atua ma le natura o le tagata soifua. Na e manino ai le i le mea lea lava ou te pese pea, ma ou pese pea, ma ou pese pea. O le natura lea o le tagata faiaina, o le tagata toilalo poto. Ioe. E saofai mai luga le tagata manumalo, ae valo atu i lalo le gutu. Ioe. Fafau atu lea mea, fafau atu lea mea. E le mafai ona fafau e le tagata o lo o saofai i tumutumu. Pau lava le mea e fai e le tagata o lo o saofai i luga o le tumutumuga o mea, o le toe fetuunai le mafaufau, pe faafefea ona sustain, pe faafefea ona maintain le mea lea ua saofai ai. E le toe maumauina le mafaufau o le tagata ua saofai i le tumutumuga, e tau sau e counter ni mea a le tagata faiaina. Lona uiga, o le upu maintain, ia faaauau le saofai ai i le tumutumu. Ae le o se vaega o le natura o le tagata o lo o saofai i le tumutumu, e taumafai e tilotilo mai i lalo, ma taumafai e faaleaga le tagata o i lalo. Ioe. A o le tagata ia ua faiaina ma o lea e valo atu i lalo, faapena le uiga o le natura o le tagata faiaina. Ioe, e le nofonofo lelei, e fealuai solo. Aisea? E ita le loto o le tagata la e saofai mai luga. Tatou te vaai i ai i le lio faleaiga o tatou aiga potopoto. Ioe. A oo ina aiga e iloa ua ese le tagata lea ua saofai i le sao o le aiga. E vaai le tagata o le aiga e tetee fai mai, te iloa tamaloa la e nofo mai i le sao o le matou aiga. Faapea ma faapea. That's our nature. That's our nature. E le tatou te le faigofie ona talia le tagata ua saofai. E le faigofie. E le faigofie ona tatou talia le tagata ua saofai i le tumutumu mauga. I le mea, especially for those people who were there in the same position tausaga ua alu. Years back. Ioe. Na saofai e le nofoa la. E sao pe sese le tala lea e fai atu. O mea na e fai atu ai Samoa, o le taua ia o lou nofo ma e meditate agai i le natura o mea. Le Atua ma lona natura, o oe ma au, tatou o le tagata ola, ma lo tatou natura. Ioe. Mea na lea e fai mai le tala, e leai se isi o tatou e atoatoa. Aisea? O le natura o tatou e le atoatoa. A o le a le mea ia tatou? Na o le fia atoa. Leai se taimi e atoa ai tatou, a o le natura sili ona mataga o le tagata, o le fia atoatoa. Ioe. A talanoa, pei o ia e atoa i ai mea. Mea na, po o le a le talanoa atu i le epa. I don't give a damn. Ioe. E le maumaua sou taimi o te faalogologo i le toeaina lea. Right now. Ioe. Aisea? Leaga ua ailaulu Samoa i ana amioga o lo o fai nei. Ailaulu le atunuu vaai lea lava na fai. Lea sau lana tama ulupoo lea tau ia Samoa. Talu ana faiaina, o le latou matafaioi tauave lea, o le sue se auala e talepe ai le vaega. Tou te talitonuina la lau tala lea fai atu. O i ina e mafai ai ona outou faapea e sao la. This is our nature. Ioe, o le a? O le tagata toilalo ma le tagata faiaina, o ia na te faatupuina vevesi. O ia na te, e leai ma se tagata faiaina, ioe, e faiaina nofonofo. E i ai lava tagata faiaina latou te taliaina lo latou faiaina. A o le tagata e toilalo popo mataga ua leva ona sapi i luga le tumutumu mauga, ituaiga tagata la na e le, latou te le talia, latou te le faigofie ona talia le mea tau o le toilalo popo. Aisea? They've been there. They enjoyed the powerful, the money. They enjoyed all that. Ioe. Ua leva na latou sapi ai i mea ia. Leva na latou aeaeina mea ia. O a mea? Afai e 23 tausaga o e Palemia ia Samoa. Afai e 40 tausaga o ia te outou le Malo. E le faigofie na tou toe omai tou toe pati ma po atu i lalo. E le faigofie. Ioe, aisea? Suamalie le saofai i luga, ua suamalie le avea ma le manao o le atunuu e fai ma o latou taitai. Ua fai la le saofai i luga tumutumu ma mea suamalie, ua liu ai le vai suamalie ma vai oona. O le a le vai oona? Ua manao latou te pulea le atunuu. Instead to lead Samoa, but they own Samoa. Ioe. Le afuaga lena e alai ona ou saofai atu nei i nei. 7 aso o le vaiaso. Seia, se i tulei pea. A ou oti ai ia se taimi o muamua, a o lea ua fai sou sao i le mea lea. Ina ia faamanino lau faafofogaaga Samoa, natura o le tagata muamua ma le natura o le tagata mulimuli. O le natura o le tagata faaaiaina ma le natura o le tagata toilalopopo. Ioe. Mea na alai na faapea toeaina lea i le Laauli a le Malietoa, se i vaai e oo lava i le suafa. E le pai ai le suafa i le Laauli a le Malietoa. Ioe. Lea lava, e ina ina, a le mea la e malie. Ua oo lava i isi tagata, te i lava ua le fiafia e tau atoa le igoa. Te i lava ua le, e oo lava i le aufai news le matou vaega, le matou aufaasalalau. E tasi lava lau faalogo a le tagata ua liu. A le liu ai iku e liu-a. E tasi lava lau faalogo a le tagata e sau ana tala, Laauli, ioe, pei ua faapena. Ae le o se igoa lena na faanofo ai e le itumalo. Lea na aumai le itumalo faasao. Ae ala na tupu le mea lea, o le ita tele ma le tiga o, pei ona fai atu le natura o le tagata faiaina. E fiu Tuilaepa, e fiu le HRPP, e kami solo mai ia latou excuses ma latou faapea, mea faapea faapea. Na sau Laauli i palota i le mea lea. Afai na palota ai Laauli, o fai ma sasi le tulaga faapena. A o le motive, po o le motive na fai ai e le itumalo, e le o oe se Laauli, e le o oe o se sao aumaga. E te alu e ave le tatou itumalo, o oe o le Laauli a le Malietoa. O le igaga tō, e le se matu palapala. O le igaga tō na tuu atu ia te oe e te alu e ave le fua a le itumalo nei. Iona, e ese faigofie. E ese faigofie le manino ma malamalama. Ae afua ona faapea uma ia na umi faapea le vesiga o le tatou atunuu. Ua Samoa, talia lau tala lea o le a fai atu. Ioe. Afai e saili le tagata ua mafua ai ona vevesi Samoa, a e fai mai o le faatuatua i le Atua Samoa tasi, ou te fai atu e sese. A e fai mai o le Laauli a le Malietoa, ou te fai atu, toe mafaufau. Ae a e fai mai loa o Sailele ma lana vaega, na ou fai atu lea ia te oe, aisea le mafuaaga? E mafai ona e faapea mai, o le mafuaaga, o le natura o le tagata faiaina, e loto leaga. Tatou te olo le upu lea, leaga lea ou te fai atu, e te le malamalama, ou te le malamalama i le upu natura. Leaga o lea ua faa-Samoa e tatou le upu nature. Ae a tatou malamalama lelei i le upu natura, lea ua tatou faa-Samoa ina lea, o mea ma mea na tatou fananau mai ma tatou i le ola lenei. O a la mea na tatou fananau mai ma tatou i le ola lenei? O le le atoatoa, e leai se taimi e atoa ai oe ma au. Ioe. Pe fiu e leai se taimi, there's no time ever in your life or my time to call ourselves perfect. Ioe. E leai se taimi e atoatoa pe perfect e tatou, and that is our nature. E le o oe se tagata atoa. E le o au o se tagata atoa. O mea ia na tatou fanau mai tatou. Aisea? There's God created us that way. Tatou te faia ai tatou, tatou te foliga i le Atua, ae le o tatou ni Atua. We look like him, the image. E foliga i ai, ae le o tatou ni Atua. So o le natura la o tatou, lea la i mea ia na tatou fanau mai ma tatou. O lea, e te faiaina loa e loto leaga. E te faiaina loa e suesue avanoa, fai atu lea mea, faaoso atu lea, faaoso atu lea. Os, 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 os. Ioe, ta faapea foi ta ita na o le maile faapena, na o le taifau e faaoso faapea. A o mea uma ia, lea ua tatou vaai ai i le tagata soifua, oso e fai le mea lea. Oso e ave le mea lea i Australia ma tau ia Australia, aua mea o le tatou mea lea na fai. A mea lea ua tatou tofi, o i Australia. A lea na tautino e Loau ma, ioe, ma Rimoni. Fai mai le taitai o le vaega, ma te mai nei, e faailoa lea ua i ai le tatou Fofoga Fetalai o le Maota. Aue, aue ka fefe soli. Ua tou tilotilo la outou i le sao o lau tala lea ou te fai atu pe a e malamalama lelei le natura o mea. E suesue auala mo le tagata tuu i lalo. E suesue excuse solo. E saili se avanoa. Aisea? Ua misia le saofai i le tumutumu. Ua misia le mea o le saofai i le tumutumauga for so many years. Ua misia le mea mo le ai o le mea lololo ae togi mai i tagata Samoa, ioe, le ai o le augase ae togi mai i tagata Samoa le mea lololo e ai ai. Misia uma mea na. Misia le tuu o le olaola lelei tupe na faaaoga ai le igoa Samoa e saili tupe ai Samoa i atunuu ma donors. Aua e tasi lava le igoa e saili tupe ai. Pe na o outou loan, po o le a ituaiga mea na aumai, e tou te le i o i lalo o se HRPP, na tou o i lalo o le SAMOA, Samoa. So o a lava la tupe e avatu e donors, o tupe a Samoa. E le ni tupe, e le ni tupe a le FAST, e le ni tupe a le HRPP. A fai foi pe a fai e maua se avanoa o le SAP ma isi vaega faaupufai e omai ai, e le ni latou tupe. A omai foi e popoto e aisi, e aisi i luga o le igoa one and only name SAMOA, Samoa. A maua mai la tupe, o tupe a Samoa. E le o ni tupe a se vaega faaupufai. Pau o latou faiva e fai, faasoasoa lelei. Lufi, lufi lima lelei. Ua 40 tausaga, 30 tausaga, 20 tausaga. Ae faifai i luga le aitalafu. Ma le 4 tausaga, 4 lousy years. Na le 4 nei tausaga. Ae tifa mai ai luga i le 1.2 millions. O le, sorry, e le se miliona, 1.2 billion. Tifa mai le 1.2 billion, alu i lalo le 800 miliona. Vaai, Samoa, a fai la o oe o se tagata faasalalau atamai, e poto lau fetuunai, aua te faasalaulaua le mea lena fai mai o le taufaaleaga ma le a. Ae read my lips. Read my lips. E le mafai, le mafai ona e toe talitonuina le Hero PP sa saofafai i le 40 tausaga ae omai ma le aitalafu ua fufula ola. Ua fufula ola le aitalafu. Ua silia, ua le faitau miliona, a ua silia ma le piliona. Ioe. E pau lava lena o le mea faigofie na e malamalama ai. E le tau saili fua o a ma a ma a fai mai se tou te iloa. Se la pei tatou ni vale sole. La pei tatou le vale ua loloto ma mamao le mea o tatou. O le ala i luga o le surface ia le faataitaiga mo oe ma au ma le mea e malamalama ai tatou. O le a le mea e malamalama ai tatou? 30, 40 years in power versus 4 years. 4 tausaga ma le 40 tausaga. O lava lena ma totoe e fai i ai lau faatatau Samoa. E le toe taufelefele fua lou mafaufau. E fiu lava le aulotoleaga e fai mai o le mea o le excuse lea, E fiu a latou koula ma latou a mea ia e aumai. Tasi lava lau vaai, sole, si o mafaufauga na o le Faatuatua i le 4 tausaga lea. O mafaufauga na o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi na ua omai ai. E mea tou te le o e fai ni tou mea fou. Le a mea tou te le o e fai ni tou mea fou e ese mai le mea lea ua na ona faafoliga mai na o le faaigoa i le koula faaigoa faapea ma faapea. A o le a? O le i'o ma le ute o mea ia, o mafaufauga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ua. O le taua lena Samoa. O le taua tele lea o le mea o lo o taumafai e faalauiloa atu ia te outou. Lea ua agai mai le tamaitai foi lele lea na le uluai sui, le uluai sui o le 10% o le suafa o le tamaitai o Faaulusau Duffy Stowers, ia po o Faaulusau Rosa Lavea. Lea ua toe faaulu lona suafa i lalo lava o le faamalu o le HRPP, o le atamoe mo le itumalo against i le foi na saofai mai le tofi i le afioga le sa fai ma le afioga i le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia po o le susuga i le Laauli a le Malietoa Polataivao Fosi Smith. Lea la ua matagofie ia le foi la la toe tauva le tamaitai lea. Ae tou te iloa e le galo a tasi lea sui tamaitai faafiapoto. Ia, tamaitai lea. Tou manatua lana tala na fai ia Laauli. Ioe, ia fai faalelei tatou faaunaga o isi o isi o le isi sui tamaitai e malamalama. Declare mai ia faapena. O le isi sui tamaitai e malamalama i le a? Le taimi lea na talanoa ai i le deficit. I, e sao, o le upu lena lea na talanoa ai. Na talanoaina ai le upu lea o le deficit. Ae tu i luga le tamaitai lea, fai lana tala, malilie, o le isi sui o Gagaifomauga lona tolu, e malamalama lelei what deficit is all about. Peitai le isi sui, e le malamalama. Mo le ola faafiapoto. E te silafia outou le tali na tali ai. Tasi lena tala ou te teuina pea i lou loto. I le tala na tali ai le Laauli a le Malietoa. Se i tali, se i tusi mai se isi le tali lena. Mea le tali. Talofa e, ioe. O le ta va fesootai o le tuafafine i le tuagane. Ioe. E pei o le tipi le matatafi. E pei o le manifinifi o le matatafi. Ia, na, o le pei o se vaega faapena le tala. E le galo ia te au. A le tamaitai lea. O le tagata tonu lea. Na ia tatalaina le 10% lea. Lea na fai atu ai ia na fesili ai Tuilaepa i le fofoga o le fetalai ia Papalii. Po o le a le po o le a la pe fia le numera e sue ai le 2/3, pe 51 pe 53. Lavea ai ma le tai 10, au 10% i toalua. Sui o Alataua i Sisifo ma le sui o Aleipata Itupa i Lalo. Ioe, toalua na. Ae fai mai le Fofoga Fetalai, ioe, e aofia ai 53. Toe fesili Tuilaepa, a o le a la le 10, le a le 2/3 o le 53? Ia na tau mai foi laia lea. Ae tetee Tuilaepa, oso lona Tuilaepa le palagi faamasino. Lea na faia le faaiuga o le mea lea. Mafua ona ono ae le lima. Ia, o lena. Lea la o le tamaitai la lea, lea la toe tauva ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ia, manuia tiute ma faiva. E le itiiti foi le o atu tagata nei pei ona ou fai atu, o le mea o le tagata faiaina, e le faifaimalie ona faiva. E matua sua le aulapauta, sua le aulapatai. Ina ia ua suamalie ia te ia le toe oo o le tumutumu mauga. Ua le lava olo pala i lalo. Ioe. Ua leva na see i le seevae o le tagata e nofo i luga o le tumutumu mauga. Ae see atu i seevae o le tagata e savali ma nofo i le auvae mauga, e le masani ai vae. E inoino i ai, e matua le fiafia i ai. Ioe. Faatalofa atu i nisi o mafai ona agai mai o le tatou mafutaga i lenei itula afiafi. Ia, faatalofa atu Sina Tamaitai T.E. Meyer, Nick Paula, Mei Avito, ia faatalofa atu foi ia Lia Taimalie, ioe, sa ova le faamaualuga tele a Tupai Nan ma Mailata. Ioe. Ia lena. Eve itumalo, faatalofa atu i lau Susuga Tuilaepa. Faafetai i le usu malau polokalame matagofie ina ia faasoa pea ma saga faamalamalama ma faamanino pea Samoa. Faafetai. Sisi Atiseve, ou te le iloa po o le a le mea e toe alu ai, ua leai ma nisi o lenei aso matou nuu o toe HRPP. Ou te le iloa po o le a le mea e toe alu ai, ua leai ma nisi o lenei aso. Leai ma nisi o lenei aso matou nuu o toe HRPP. Ia, pei ia la se le pa, ACC Atiseve, ia la o se le pa. Oi, au i le mea lea, ta send mai e tagata ia te au. Fai mai le mea na tuli ai i fafo ia Tuilaepa ma le fono o le pa. Ae ou te musu a, ae leaga le ua ou vaai atu i le tagata lea, e faapea mai, le iloa po o le a le mea lea na toe alu, ua leai nisi o le latou nuu o toe lagolagoina le HRPP. O le uiga la, ou te fai atu, o lona uiga la pe ou tago e faavasega le tala, o le afioaga o Lepa po o le itumalo o Lepa. A o lea la na ou faalogologo i le tala, ma lafo mai ia te au tagata, ou te musu ou te talanoa ai leaga e le o mautinoa, ou te le o mautinoa lena mea. Ae na ona ou faailoa atu lava, ia outou lena, aua ou te iloa ua outou faitau uma mai lava. Ua outou faitau uma mai lava i le a? I le mea e tau o le tuliesea o le tagata ma aso gafua a le nuu, ma aso fono a le nuu. Ioe. Ae e malie la pe faapea o se talafatu pe le se talafatu. Ae tatou te tilotilo foi lele i ai, e le tutupu fua mea. O le fai mai na alu atu le toeaina e taumafai le itumalo e aveese le sui faaolioli lea ua momoli mai le FAST. Ia, a o se tasi o tuua o le nuu na fai atu e le malulu i fafo mai le fale. Ia, na ona tatou vaavaai ai pe sao ia mea, pe a. Faatalofa atu foi ia Filiga T. Nico Bird, faatalofa foi ia Moana Sini Tautolo, ia faapena foi Rosa Sefulu, Inosia Famiti Soli, Erolini Iosefa Togafau Fialii, faatalofa atu foi ia Lena Taulapapa Auatama Pese, Paula Sauaso Togafau Fialii, ia faatalofa atu foi ia Tunu Mafono Elia Matai Rata, paaga a le tatou alaleo, Lama I Isaaku, faatalofa atu foi ia JSJT, faatalofa foi ia William Brown o Marietta P, faatalofa atu foi i Filiga Toai, ia faapea ona faalogo atu, ona faatalofa atu i le tofine ia Femelina Esel, o Desmond Pango, Rosa Sefulu, o Paito Paulo, Marietta P, faatalofa atu, o Wainona Smith, Amelia Faamoana, ia faatalofa atu le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa foi ia Papua Samuel, ioe, faatalofa foi ia Ulu Laupau, o Ulu Laupau, Ropeta Pele Masina, ia o Nick Paula, faatalofa foi ia Paul Tanielu. Ioe. O Tina Asio, Rosa Sefulu, Loma Isaako, ioe, ia, o Ana Mauga ma i tatou uma, toatele o i tatou lea ua mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame o lenei aso. Ia, o lea ou te i le sau ai la e le gata la i le tamaitai o Faaulusau. Ae pei e ala ona ou fai atu ia Faaulusau, o le tamaitai lea na tatala totonu o le Palemene i le avanoa o le 10%, o avanoa maua fua. Ua, pe a tatou o i le faasaoga o le mea. Lea feita pe a faaigoa le upu faatupu, e feita ai. A o le a le isi upu e faaaoga tatou? O tagata na feosofi atu i le faamalama. Ioe, ae talofa i si tatou tinā, i si tamaitai o toamata. Manatua foi toamata lea na toafitu ai, ae toe o lava sui tamaitai e toe ave toamata. Tasi le vaiaso si loo matua i le Palemene o Samoa, ia e toe dissolve atu lona nofoa. I luga o le a? I luga la o mea ia. Ioe, i luga o ituaiga mafaufauga faapea. Ia, lea ua faamautinoa mai, e toe o foi tamaitai o le 10%, ia o le tamaitai mai le Alataua i Sisifo, ma le tamaitai ia o Faagasealii, ia ma Alofa. O ai le igoa o le tamaitai? Ia, momoli uma le toalua na e toe taufetuli mai i le faamalu a le HRPP. Ia, o lo o sau ai foi ia ma le momoliga o le alii o Maulolo Tavita mai le itumalo Sagaga 2, momoli i lalo o le faamalu a le SUP, ia po o le Samoa ua potopoto, po o le Samoa Uniting Party. Ia, le la, e le gata lea na momoli le toeaina lea, ae ave ia ma le meaalofa a le itumalo i le Vaega Faaupufai, tauala atu i le tamaitai Palemia o le Malo Tausi, 10,000. 10,000 le tupe e le gata, sorry. Ia ai la o le mea manaia lea, manaia sia mea o le momoli a. Ae tou te iloa, tasi lea mea na amatamea ai ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ou te fai atu lau tala, aua te ita i lau fai. O mea uma ia e tatou te vaai i le taimi nei, o mea uma na amatamea ai le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Tatou vaai foi i le mea lea o le momoli o le tagata. Ioe, ua ka tei foi lou ka. Ioe, Falealili, ia pati mai ma po a. E le i masani ai. E le i masani ai. Ua nei, mulimuli uma lava i mea fai e le faatuatua i le Atua Samoa tasi. E sao pe sese lau tala le fai atu? E sao, a. Mea uma lava. E oo foi le omai i fafo nei. E oo foi na fai mai po o le a mea e o i malaga i fafo a. E le omai i Amerika. Fafo i matua iloa lelei. E ai e pi i Amerika, aua e leai nisi e lagolagoina latou i nei Amerika. Na o Niu Sila ma Australia e o i ai. Ae o le fesili tele, le a le mea na tou faaleaga ai malaga a le faatuatua i le Atua Samoa, na taamilo mai le lalolagi? Le a mea e fai e maoutou na amio o le tau faaleaga? Ae oo at the end of the day kou faia. Ioe. Ae oo ae le faaiuga ua e goto ifo le la i le aso, ua outou faia uma lava mea ia tou te faitio ai. Tou te faitio i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A vai lea foi la ua fai, le gata outou le HRPP, le foi ia taatia ia leaga o le vaega o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i latou ia outou o le SAP. Ae o atu ma aitia ia sa i lalo o le faamalu faatasi ma i latou. Lea foi la a latou faia, yeah, nothing wrong with that. Le se mea leaga ai pe a latou faia leaga aisea, sa latou i lalo o le faamalu faatasi ma le hero, ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi. A o outou ia le HRPP, sole, ai a se kou kopi sole o kou aoga sole. Fai atu ai foi, leaga ua outou ola i mea kopi. Ua outou ola i mea kopi, po o a outou tala e sisio i lea mea ma lea mea. O lea ou te fai atu, outou se Vaega Faaupufai e ola i mea kopi. Na o le kopi, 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 mea tou te ua outou lelei ai. E le mafai na tou o outou se i fai ni outou mea, fai ni mea fou. Fai ni mea fou ina ia avaga atu ai. Ae le o outou omai, fai le koula, fai le pelega, fai le mea, e tasi lava le auga o na mea uma. O faavae atoa lea i lalo o le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ia lea na ou fai atu. Lea na ou fai atu. Afai o mai le isi vaega, aumai le vaalele. O atu le isi vaega, aumai le vaalele. O atu, ioe. Ae vaai la i le e sau lava le faatuatua i le Atua Samoa tasi. E ese lava le faiga. Lea na faamoemoe le vaega ia e aumai le faatuatua i le Atua Samoa tasi ma le mentality o lea ua i lalo aitalafu. E aumai loa aitalafu. Leai. E le o toe mafaufau ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi, toe fai ni aitalafu i le taimi lenei. Loa po e tuu ai i lalo seia oo i le 400,000, ia po o le faamamaina atoa le aitalafu. E le mulimulitaia e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lautou vaega na tou anavatau o le a, e leai se Malo o lenei lalolagi e le aitalafu. Leaga foi ua teu mau i outou, ua liu maa mea na i outou mafaufau. Ioe, o lo outou vaavaai mai i le lalolagi, e le tutusa Amerika ma Samoa i resources e totogi ai aitalafu. Ioe, sa lafai ia Amerika ma Malo tetele aitalafu, aisea? E tele latou tupe. E le faapea fai mai tatou, a la e aitalafu Amerika, la e aitalafu Niu Sila, la e aitalafu ia mai. E se tatou feau i lena mea. E le o se, e le o tiute o tatou, o le tatou mei faitau ma kopi isi atunuu. Mea la na e kopi atu ai, kopi atu le tali sese. Ioe, laku loa le tali, tali muamua mai Michael Adams. A o le igoa o le isi foi tamaiti, la sue le suesuega. O le mea lena Samoa, e taua ia o tagata ua i ai le meaalofa a le Atua. O le a le meaalofa a le Atua? O i latou o lo o i ai le mea o le soifua ma le ola fetuunai. Ioe, e fetuutuunai mafaufauga. Ioe. A o le tou ola, tou fai mai o tagata ia saofafai i totonu o tagata o le loia, o le doctor, o le PhD, ae aumai e kopi. Ioe. Ae aumai e kopi. O le mea malie lena. Saofafai mai PhDs, o loia, o accountants, ae mai fai mai la, alu la e faitau le mea lea e fai atu ai. O fea mai ma le mea lea le koula? O fea mai ai? E le o se latou masani, le o le latou masani lava e fai mai o atinae tetele, infrastructure, e fai au ia mea o atufalega. Tasi le latou mea na e aumai o le build, o le auala laupapa. Mea na masani ai latou. Ioe. Foi e mea e faasee tagata palota i mea ia e feilafi ma le vaavaai ma le galo foi ia te au le mea o le mea foi lele sesee atu loa le vaalele savali sao ai tagata i le vaalele e le toe savali e toe alu i lalo o le palapala. Samoa. Le vaalele, le malae vaalele ia matou i fea foi, i Long Beach. O le a e pei o Faleolo. Tiga le timu e te sau ae savali i lalo te oso i lalo ma le vaalele. Timuga laina. Ae tou o ma fiafia fai mai. Tasi le mea lelei na fai e le HRPP, o le a? Te iloa, a malaga atu le tourist i Samoa, e iivi maka o le tourist, ioe. Lea na alu atu le tourist e fia vaavaai ni faiga fou, ni mea fou, e fia matamata i mea o faatosina i totonu o Samoa. Ae le i o atu toe matamata i ni fale kaifoga, fale fia ma ni fale, ni fale maualuluga ma ni malae vaalele a ma ma. Leai. E pau lava le mea e fia matamata i le mea tau o le tourist. Our original Samoa. E fia o i mataaga, e fia o i mea pe faafefea le ola o tagata, nuu i tua. E fia matamata i le mea tau o le Samoa moni. A toe o atu foi e matamata ma tou vaavaai ma faamatamata le palagi i mea e afua atu i palagi. A tou o foi e tau faamatamata le palagi i lou oso i fafo mai le vaalele e savali sao i totonu ma e oso i totonu o le fale. Ua tiga ai maka o papalagi. Ioe. Ua tiga ai mata o papalagi. I ngā mea, lea kau te femikai mai faapea ma. E le ofo ai se palagi. Ae ofo le palagi. Pe a e alu atu vaai i le umukuka e gaosi ai meaai a le Samoa. Ioe. E sao lau tala moni ana. And who knows, le pe o mai palagi faapea, o i tonu a le vaega lea, ua tatau na ave i se fesoasoani Malo o faatasi. Matou o matou matamata i umukuka ma mea e gaosi ai a latou meaai. Ioe, mamā le faiga. But o le matamata nisi, ia pei faapena. A o le tatou omai lea tatou taumafai e faavalea palagi i fale maualuluga ma mea faapena. O lea ou te fai atu, e le ofo ai se palagi, e le ofo ai se tourist. Aisea? O mea e afua atu i fafo nei. Fai a tatou mea e masani ai. Tapena a tatou mea ua tatou masani ai. Ioe. Faapena uiga o le atunuu ma le lalolagi lea e te soifua ma ou ola ai. Ia, pei o lea la ua luga lava le faamasinoga i le tulaga i le vaega o le molimau a le alii o Leala, Lealailepule. Lea na alu atu ananafi lau polokalame ananafi e le i maua e lau leaga, a lea ua i luga o upega tafailagi, ua uma le molimau a le alii, uma ma ona alo. Ioe. Ae tasi la lea molimau na taofi ai for 5 minutes ia le faamasinoga, ona o upu na lalafo, upu na lalafo e le alii o Limoni i loia, ina ua le mafai ona tali fesili. Ua pei lava lea ua faapea le tala a le alii, "Return your words and clutch them into your mouth." Ia pe faapea foi, avatu au upu na e fafao i lou gutu. E fai sau tala i le mea lea, o faamasinoga maualuluga i nei Amerika, e maga maga se tagata ae soli Tulafono faapeitonu o le Maota, o le Falefono i le atunuu nei. Ioe. Ua leai se respect o le tagata o le tausalaina. Aua o le mea na tau tagata, o tagata tausalaina e le i faamaonia. Tagata tausalaina ae le i faamaonia ni a latou sala. Lea ua omai e molimau. O latou foi la, e ana tagi. E le tatau ona take advantage i mea ia pe a fesili atu ia le itu tetee. Aisea? O latou e ana le tagi. Pau lava le mea a latou e fai, tali fesili. Tali fesili ona ina ia manino le faafofoga mai a le faamasinoga. Lea la ua taofi e le faamasino. Ioe, ae aumai o se verbal i le alii molimau. Fai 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 malie o faiva faatagata. E ave le avanoa i loia, o outou e ana le tagi. Ae o lea ou te fai atu, ana o se le mafaufau lea o se tagata molimau po o Niu Sila, Ausetalia, po o Amerika foi, e pe maua i ina le iuga. E le mafai na e faia se ituaiga molimau i fale faamasino o le atunuu lenei. Ioe, e respect e tagata uma. Ae tasi la le mea tatou te tilotilo i ai. Faafetai i le tamaitai faamasino ua na taofia ae se i fai se tala. But a tatou vaavaai tino totoa i ai, e ala ona take advantage tagata nei, leaga o lea ua faagasolo mai molimau, ua pei ua take advantage molimau uma nei i luga o lea, i luga o le tele o molimau, a uma molimau ia o atu faamatala i o, ma o lea e matamata i mea i luga, ma faiga a loia ia e fai ai isi. Na omai loa laia lea ma le mafaufauga, o, i o vaai la i ai i le mea o latou O le uiga la o lau tala, e tatau i le tamaitai faamasino ma le faamasinoga ona tu tu aai i le i le o ia e i ai le control o le potu faamasino. O ia foi le mea tau o le ta o le samala ma faapea, molia oe le Tulafono. Ia pe faapea foi, ua lava lau molimau. Ioe. Faapena, o le pe ana faapea, o tumau ia le faamasinoga i lona control ina o totonu o le potu faamasino o Samoa. Ana faapea o lena, e tumau le mea lea, leaga ua le mafaufau tele upu ia. Ua le mafaufau tele upu ia. Ioe. Manatua foi na lafo e e le Laauli le Malietoa le upu lea ia Tuilaepa i totonu o le O le eseesega o upu ia na fai mai le Laauli, faafoi atu au upu ia. Faafoi atu au upu ia e fafao ia te oe. E le i taua se fafao i lou gutu. E sao lava. E sao lava. A o le upu la lea ua fai, ua te i si loia palagi. O tala ave ia e alu ma le loia. I le le mafaufau o le tagata Samoa, ae le lelei na control le potu faamasino. Tatou vaavaai totoa i le mea lea ou te fai atu ai. Ioe. E le i lelei ona control e le faamasinoga ua mafua ai, ese le tasi le lua le tolu. Na uma loa le mea lea o le latou sao o le loia i le komesina, sosoo ai ma le isi alii tupai, sosoo atu ma le isi alii toalua, o loa le aualii na, lea la e omai ai tagata nei, ma ituaiga mafaufauga ia. O le a? O le attack without knowing, o latou e ana tagi. Just keep the mouth shut and answer questions. Ioe. E le o so latou matafaioi le tali saea faapea i le loia. Yes or no? Tali sao tusa ma lana molimau. Ae le o le avatu le fesili ae toe tali mai le isi fesili. That's very disrespectful. Ioe. Very disrespectful. Ia, a lea ua tatou loa, lea ua tatou loa i tau mai i le molimau a le tagata soifua lea. E le i alu atu o lana tala, na ou sau i totonu e le i sau e molimau, ae na sau e, sau e faamama lona igoa. Faamama i le a? O tala na a le tagata e i ai le guilty conscience. E faamama i le a? O le a le mea e fefe le mea le tau o le tauleagaina? Sau e face the reality. Fai lana ia vaega. Fai lana ia vaega. E o le mea e tatau, aua le, aua e le o, e le o se itu o latou e ana le tagi, respect le faamasinoga, respect loia, tali fesili. That's all. E pau, pau na si mea ua tau, e faafetai i le tamaitai loi, le tamaitai faamasino, ia ona ua ia taofia le faamasinoga for 5 minutes. Ae i lou talitonuga compare i le atunuu nei ou te nofo ai ma latou fale faamasino, ia o lena. Ua tatau i le tamaitai faamasino na fai se iuga leaga ua le tasi, le lua, le tolu tagata nei. Lea foi faatoa uma atu ia molimau a le isi toalua na o ai, Salale ma le alii o Elia. Lea foi na taofi temporary stop le faamasinoga, ae fai po o a ni faiga upu na fai ai. E toe fai e ala le faamasinoga, ua le atoatoa lona lelei. Ua le atoatoa le lelei, aisea? Vaivai le control. Aisea? Leaga tatou te saili foi fea? Ia, mataulia, ia pei e le o i ai ni juries, na juries o le, juries o le faamasinoga. Tasi na tagata e tele le latou sao i totonu o faamasinoga. E le o i ai ia le, e tatau lava ona i ai ni komesina o ni tagata foi e fesoasoani i le faamasino, ia aemaise la ituaiga tulaga faapea, o le le mafaufau o le tagata i totonu o le court house. Ioe. Ua ogaoga ia upu. Faafoi atu au upu, avatu au upu e fafao i lou gutu. Avatu au upu, return your words and clutch them into your mouth. Le agoago ia tagata sole. Le mafaufau. Ioe. Le mafaufau ia ituaiga tagata faapea. Ioe. Ae talosia le tatou faamasino. A o le i uma le case lea, ua le foliga mai e uma le vaiaso nei, o le vaiaso lona 5 lenei. This is the final week. This is the final week mo le case lea. O nei, pei uma o nei ia molimau mulimuli a leoleo. Ona o taeao le aso lua a matou, aso lulu outou Samoa, le atofa ai ia le aso lulu a Samoa, o le a amata ai ona fesiligia ia le itu tetee, ia po o le itu toaono. Te le iloa pe i ai ni latou molimau, po o latou lava ia o molimau. Ae o le uiga lena o le tala. Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, afai e oo i le Aso Toonai, o lona uiga, pe lau i le Aso Toonai le iuga, pe aumai e le Faamasino se aso e lau ai le iuga, ia ae tailo ia oe ma lau vaavaai i le aotelega. Te le iloa ia te oe po o le a lau faitau. O lau faitau, pe a faapea e tutusa lou mafaufau ma le mafaufau o le Faamasino la ua i ai, tele le aafiaga foi o molimau a leoleo mai lava i le aso muamua. Mai lava i le uluai molimau seia oo mai loa. Manatua, o lea ua faaauau lava le faamasinoga, ae le i faataunuuina, ae le i toe foi i tua i le molimau sili ona taua, o le a? O le tamaitai o Marie. Pei o Marie lea na ia liliuina atoa ia le faamasinoga. Lea foi na tau vesivesi ai le no case to answer. O i la, tatou te iloa, o lea e i ai le isi molimau lea faapea, fai mai nisi e le o i ai i totonu o le lisi o molimau. Fai mai nisi o lea ua fai ma molimau o le tagata e igoa ia Ieremia Sua. Pe tasi lena main witness o lea e le i saofai i totonu o le box. Ioe. O lea aumai le lipoti, teena uma e Leala tala ai foi. Teena uma e Leala, se ua sese lau inu le vai lea, se ua piu lavea atu ai lou faaiu tale. O Ieremia Sua, lea na tau e le alii, o ai foi igoa o le alii, Tupai. E iloa la na ave, na tautino, lea na ave le telefoni ia Ieremia Sua. Lea fai mai le alii o lona tausoga, o lona uncle, uncle po o lona tausoga po o le a lava, but e i ai le la relationship. Ioe. Pei o le mea lena e ala ai ona taumafai atu ia le tatou polokalame. E le itiiti ia te au le mea o le faamanatu pea ma faamanatu pea ma faamanatu pea. E logologo atu pea ma logologo atu pea ma logologo atu pea. Who knows? E iloa pe te i ua sau le alii, le alii lea o ai? Ieremia Sua. Te i ua sau, tatou te le iloa. Te i ua sau faapea, e sao Samuelu. Sa ia te au le telefoni. Na uma loa ona matou faaaogaina ata ia sa i totonu o le telefoni, tiai loa ma le telefoni. Tatou te le mautinoa, tatou te le mautinoa, tatou te le iloa taeao ma ona tali. Ioe, i te i ua sau le alii lea faapea e, ioe, e sao Samuelu. Manatua e i ai le la fesootaiga tino toto ma ia e tatou tapuaia. Tatou agai mai le ia Rimoni ma lana teena vaega uma. Ae toe sau ai lava ma le fasitala, ae vaai nei i ai. Uma le molimau a Rimoni, o atu ma lana fanau, o lona atalii ma lona totainoa. Fai mai loia, Ua tutusa pau, lona uiga, o le latou homework lea na fai every single day. O le a? O le study, o le latou tali e o e fai faatasi i totonu o le court. A la e vaai tonu mai lava loia, o le faiga lea. Tutusa lelei tou tali. Ae toe oso atu lava le fesili, fai mai le alii, ae po o le a ea le masina o le a le aso. Lea faatoa ou manatua, alu atu le tagata lea o Samuelu i lou fale. Toe nofo ai ma toe tau nei ia. Ioe. Afai la o lea ua faamatala i a lea na taua e Samuelu lona atalii ma lona toalua, e oso atu i luma, ae sau le taavale, ioe, back up mai le taavale a le tama ma le teine e ofu i ofu fomai. A le maua le tala, e sao, e staff nurse ea pe o le a le tulaga e i ai le toalua o le atalii lea i le falemai pe a. A o lea la na tali le alii lea, le atalii o Rimoni, e la te le i feiloai faatasi ma se tagata faapea. A o lea tau lelei lava, ioe, e alu atu i totonu o le fale, e savali atu, ioe, ae omai i fafo le taavale a tamaiti. Lea la na ala ai ona tuu tamaiti e le molimau, e tetee foi tamaiti, latou te le i feiloai ma se tagata faapea. Ioe. A lea ua toe nofo ia le alii o ai foi, Rimoni, ma toe faamatala e sao. E sao na alu atu le tagata, lea ua ou manatua nei le taimi na alu atu ai le tagata faapea i lou fale. Lea la faatoa ou malamalama atu i ai. O lea la, o lea la e sao lava la ia Samuel. So far, o lea e sao uma lava mea ia e fai e Samuel. Mea uma ia e pepelo, pepelo, pepelo le isi aualii. At the end of the day, koe ioeina. Ia pe te ua galo faapea mea faapea, e te uka i uange, e sa, masani ana alu atu lou atalii, ona e o atu e fiafia e fai la pasika. I tasi ngā confirmation, e sao Samuel, e i ai lana pasika. Mai mea ia, o nai mea laiti, a faapea o le faamasino faamaoni i ona tiute ma ona faiva, na te faitauina uma lava mea ia. E le tau faitauina la le faaiuga o le faamasinoga Samoa, pe a faapea e moni le tatou vaavaai i ai i le tulaga lena o lo o i ai nei. Ia, ae se i o tatou talitalia, se i o tatou talitalia, se i o tatou talia ia le faaiuga lea ua o le vaiaso mulimuli lenei o tatou oo i ai. Ia, ua ta fiafia foi. Ae pei uma e le i taitai atoa le ai i ai nisi manatu, talitonu ua i ai nisi a foi, nisi molimau ua aveese. Aua a fua atu i le 10, 20, 30, tatai ua i ai. Ou te le talitonu la e le o atoa le 76. Ioe, o latou molimau. Te iloa na o molimau a leoleo ia ua faataunuuina ia ma le tagata e ese ai o le alii o Tupuola ma le alii o ai foi le igoa o le isi molimau. E sa sau mai Siumu, le fai avae i Siumu, o ai le igoa. Pau lava na o tagata ese mai leoleo, ou te iloa la o molimau a leoleo, ia ua tulituli taumafai e faauma. Ioe, ona agai ai loa laia lea o le susuga i le alii Laauli a le Malietoa, Fepuleai, Lise Marie, ia o le alii ma si ona faletua ma si ona toalua, le alii o Samuelu ma si ona toalua, ia ma le uso ia Lio Lavea Faataumalama. Taeao la, ia tasi le aso taupuaina o le a tulitulimatai e tagata. Taeao. Ioe. Taeao, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, a pe umi e alu ai ma le Aso Toonai. Ioe. Ia lena, o sa, o le alii o Tauofe, a le galo e te au le igoa. Pe o le toalua pauga o tagata ese mai leoleo ia ua agai i luga. O lona uiga la o isi molimau uma, te iloa ua le faaaogaina ona o le taimi. Ma o le tele lava o nei molimau e o atu, tele loa po o taafea o taatele sa. O le disadvantage lea o le mea o le tele o molimau. O lona, ai foi mea na alai faapea leoleo i nei, ia faamasinoga nei atunuu tetele. O le tele o molimau, e uma atu le isi molimau alu atu, ia toe fai ai isi, ia toe aumā ia mea o le toe faanonofo i totonu o le fale faamasino. Ua le aoga. Ua le aoga leaga i se a, na amata mai le vaiaso muamua, Uma le faamasinoga a le alii, uma le lipoti a le alii o le Komesina, alu. O le mea moni lava, na feiloai ma le isi molimau, na talanoa, o le fesili lea a fai atu faapea faapea. E iloa i mea ia e aumai, o le a? O lea e manino lelei. O fesili atu i faila, fai mai na i ina. A, na i totonu o faila. Ua tasi le mea na ita ai le alii o, ita ai le alii o Leala. O le fiu e fai mai ua uma na fai ia la tala tusitusia ma lona atalii. E fai atu le faamasinoga, e leai se mea o i i. E leai se lua, e leai se lua faamatalaga tusitusia o i i. A la e finau mai, a, na sa fai ma... Ua tatau la ona taofi loa le faamasino ma fesili mai loa i leoleo, i le foi, i le tamaitai leoleo. Aua e oo foi i le tamaitai leoleo, e leai sana kopi. E le o i ai sana kopi o le faila atoa lea. Lea e fai mai Leala, o lea e i ai a la faamatalaga tusitusia. Ma tasi, o le i lea na pei na leoleoa ai Leala, ina ua faalogo mai, maua uma atu lava e le tamaitai loia. Ioe, maua atu e loia papalagi ia na ia. E a le maua lea? E le i faia, e le e ese mea ia e aumai e leoleo, e ese mea ia e i luma o loia ma le latou loia, e ese ana mea ia e taumafai e tolaulau mai, e le i faia. E le i faia sana vaega tusitusia po o sana lipoti tusitusia. A na fai, e i luma o loia, e saofafai i luma o loia, e taatitia i luma o loia mea ia. Ae le na o limoni. O le toatele o molimau ia, o le tele o latou molimau, e le o i ai ni mea tusitusia, e le o i totonu o faila. A na faapea la o se loia, o se faamasino foi lele, ia tailo i ai, o le a lana vaai, o lea ua fesili atu le loia, e le o maua i faila upu ia tautala i ai ia. Ioe. E pei ona fai atu, tatou talia ia le aso taeao ma le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma le agai atu o tatou polokalame o le faamasinoga i le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma taumafai loa e faamuta ai ia le tulaga o tatou faamasinoga. Ioe, ou te manao foi e faauma ia mea. Faatea loa se i sau se a foi, se i sau se tala e fiafia ai Samoa. Aua o lea ou te fai atu, a sau nei le faamasinoga lea, e manumalo le toaono, faiaina leoleo. Ae i ai lou talitonuga, e tatau lava ona tutuaai le tamaitai faamasino i lana faaiuga e fai, ona o lea o i ai le vaega muamua lava, ua sui le tali ma mautinoa na sui e leoleo. O pei o le witness na, Marie. Pei o Marie lava le molimau ua liliu atoa ai le faamasinoga. E toe omai fua isi isi vaega i lalo mai, ua gamuleaga le faalogologo a le faamasino. Na o tala fatu lava ma taumafai e tulei mai le mea pepelo, a lea le maua. E le o i i au tala na e fai mai. Fai mai, a la iga, kiga na fai atu, faafiki faafia le isi alii, fai mai. A fai la sao leoleo ia, o faila na latou faia na ave ia Iken Kaya, le a la le mea ua le samania ai ia Iken Kaya? O le a le mea ua le ave ai samania ai? Leaga o lea ua taua le igoa i i. Lea ua taua le igoa i i. Ae a oo foi i Samoa, lea na tulituli matai ai le Komesina e le Loia. Conflict of interest. O le a? O oe ana le tagi, ae le te toe saofai i te molimau. Tutusa lelei ala ma le mea lea i Limoni. Fai e Limoni le tagi, ae toe alu atu ia Limoni e fai le molimau. Mea masani ai tatou, e ese le tagata tagi, ese le tagata e alu atu e fai le molimau. A lea na faitau atu e le loia palagi, e le tatau ona e faia le mea o oe o le tagata e faia le tagi, ae toe alu atu e toe saofai molimau. That's a no-no. That's a conflict of interest. Ioe. Ia, ae pei ona ou fai atu, se i o tatou talia lupe ma, o lea ua taunuu i Samoa, 5 miliona le tau o le fesoasoani o le Malo o Saina. Ioe. Lea ua taunuu atu i Samoa mo mea o masini mamafa. Ioe, faalaulelei ai fanua mo faatoaga ma lafumanu. E 5 palau 5 ua pato po o excavators, 5 loli pusa sasaa, ia ma ia pei o tala ia na aumai, 5 loli pau 6 ma le 5 loli pau 10. Ia o loli tetele loli ia e le ia ma nisi o meafaigaluega. O anoano ma isi tu ese mai i mea ia, a o lona tau atoa e 5 miliona. A o le tala ia, e le se mea leaga le o atu o se atunuu e avatu mea ia. Ioe, a o atu Ausetalia e avatu ni latou fesoasoani, o atu Iapani e avatu ni latou fesoasoani, ua tatou masani ai. O atu Niu Sila, o atu Amerika, aisea, leaga foi e leai ma ni manoa e tautau atu ai tua. A o le fesili tele ana i le Malo lenei o Saina. O Amerika e matua ipu vai manino i le Malo nei ia Saina ma le latou ma latou strategies. Lea ua laulauvivilu ai atunuu o le atu Aferika. E oo i le Middle East, ua oo a mea ia kau infrastructures ia i ai e mea o malae vaalele ma uafu. Pei o mea lava ia, ia lea foi la ua avatu mea alofa ia mo tatou e 5 miliona o masini tetele ma loli tetele ma mea faigaluega. Lea la ua mai le tatou atunuu e tofu le itumalo ma mea ia, pe auauai i itumalo. Le 5 ua pato ia, 5 ia palau, 5 loli, e tofu. Tai pei la o le mea lea na taumafai atu ai nei ia le ia le foi sa tu mai i le a foi o le ia le susuga i le Laaulialemalietoa sa tu mai i le Minisita o Galuega o Faatoaga ma Faigafaiva. Lea sa tapena uma, tofu itumalo ia ma mea o a, mai le puaa. Na ula ai foi ma amu i ioe, ae aoga, e aoga, ioe. O se tasi o tala na tau mai o le alii e suafa ia Tuala Siaki Taala, lea ua faaauau nei lona faasalaga i le 9 tausaga e nofo faafalepuipui ai, ia, i luga o le mea tau o le fasioti tagata pai valea. Ia, se i ou te le iloa pe faapefea ona maua le mea tau o le pai valea, a o le a foi le mea tau o le fasioti tagata faamoemoeina, pe a fua i le tala na aumai, na pisa i se ulugaava, alu ese loa le tagata muamua na alu ese savali, ae follow mai le tagata lea. O lona uiga, na sau lava le tagata lea e fasioti, le tagata soifua lea ua suafa ia Tuala Siaki Taala. Ioe. Sau lava le tagata lea soa i lana taavale, toe faasolomuli, toe oso ai luga, lea la na i ai manuaga. Ae sau le faaiuga o le fasioti tagata pai valea. Ae silasila totoa i ai le faapea pai valea. O le mea fuafuaina na mulimuli ai ai e alu e fasioti. Ia, na ona tatou matamata laga, mataulia foi le matou te nonofo i atunuu tetele, e loloto le vaai i nei ituaiga mea. Ae e le faapea na pai valea se mea pai valea. Leai, na alu atu lava ma le faamoemoe fasioti. Afai na pisa i le ulugaava, na iloa ua i fafo. Ia, tailo i ai, tailo i ai, ua i ni molimau ma ni mea faapena. Ia, a o lata ita lena tilotilo ma le vaavaai i ai i ituaiga tala faapenei. 12 tausaga sa ave i ai e le faamasino, peitai, i ai vaega lelei o le soifuaga o lenei alii, pe se tagata tausinuu, pe se tagata tausi ekalesia, po o sana solitulafono muamua lea, lea la ua ave i ai i le faamasinoga ia le 3 tausaga e toese mai i le 12 tausaga. A o le tala o lo o aumai, a na faapea e alu ai le routine masani o ituaiga solitulafono faapea, e le e na o le 7, i na o le 6, pe na o le 3 masina e aveese mai le 12 tausaga. Peitai, ia, o lea ua agai mai le vaega lea, ia, mo le lausilafia e i tatou uma ia tulaga o lo o i ai faamasinoga a lo tatou atunuu. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ua lava i i lau tautua mo oe. Ioe, lenei afiafi, ia, ona e i ai lava le faaeteetega, ia, ma le taumafai ia au lou malosi taeao. Ia ma taumafai pea e faaauau le tatou polokalame i vaiaso uma, ia aua, aua, aua ne i ai se avanoa o le fili, ioe, e faaseseina ai lau fita faafofoga Samoa i le mau mea ua folafola mai nei. Fai ma le poto lau fuafuaga, fai ma le atamai, fua i luma, fua i tua. Ask questions yourself. E te fesili lava, a fai nei la lau alu e ave lau ekisi ona o le $500 lea? A fai nei lau alu e ave lau ekisi ona o pepe fou ia o le a fanau mai? A fai nei o le a ou alu e ave lau ekisi ona o lea ua 61 matua o tausaga o lou matua? A fai nei o le a ou alu e ave lau ekisi i le auala laupapa e alu atu i Mulifanua e tau i Salelologa? Ona toe fesili loa laia lea, sole, e sao ea nei mea alii? Faamatala e sao. Peitai, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, na ua i ou lou itumalo e $1 miliona, la taatia le $3 miliona, ae lava le $1 miliona ou te talanoa ia te oe, leaga it never happened before. E le e oo lava i se 200 miliona e le i tu mai se faigamalo talu ai ma avatu. Mea la lea, a fai faapena lau filifiliga, fesili oe ia te oe. O fea Vaega Faaupufai o lea e le i tupu muamua se mea, o mea foi ia na aumai fai mai ua matou na lelei ai le a ma le a. Na toe fesili foi laia la. Afai la e 23 tausaga o saofai Tuilaepa i le... O le ituaiga Samoa lea e tatau ona i ai i le 23 tausaga? E leai. E le o le ituaiga Samoa lea e tatau ona i ai pe ana faapea e sao o Tuilaepa le tagata mo Samoa. Ioe. Laitiiti tupe e ave fai ai le atinae, ae le iloa po o fea o le loloa ai le tele o tupe. Ae le ni tupe a latou, o tupe a Samoa. Ia, faapena lau filifiliga, fai le atunuu e. E sao le mea la ua alu e tuu i ai lau ekisi. E moi lava e le i atoa le $5 miliona na folafola mai, ae leaga lea e i ai le mea lea e tupu. Ioe. Ae o le mea sili ona taua, ioe, ua manuia le atunuu. Tusa pe tou te fai mai e le o manuia se atunuu. Ioe. Ae o e silasila totoa i ai. Tele o itumalo o Samoa, manuia i le miliona. Ae ala ona outou tauleagaina, e eleelea ma palapala outou loto. E loto leaga i le poloketi. Ia, a loto leaga nei, a lea o mai mulimuli auala savali o le poloketi. Leaga o le poloketi lea, lea mulimuli uma atu ai a outou mea. Lau outou folafolaga na o lo o fai mai nei, o i tonu lava lea e mulimuli ai. Ioe, ui lea, lava lea tautua mo oe i lenei aso. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Pau lava lea o lau tala mulimuli i le tatou vaega ma le tatou Aiga Faaupufai, lau Afioga i le Taitai o le tatou aiga. Loto tele, ioe. Tali faalelei fesili a le au media ia e o atu ma soona talafo atu fesili, tau anau atu mea e le i oo i le taimi e tatala mai ai. Ia ina pea le poto faale-Atua e feagai ai ma nei mea. Manuia outou faiva tapena, tapena faatasi ma le Atua. Savavali i le faatuatua. Ioe. O lo o lelei le tatou vaega, o lo o lelei le tatou aiga fai. Aso 12 o le masina fou, o le a outou faafofoga ai Samoa, tatou motu tele i Savaii, ia o le a faalauiloa ai loa le anavatau, ia ma faasauniuni mai sui faipule uma o itumalo taitasi, Savaii i ona itumalo palota e 20. Fai o oe le sui palota, logo lou itumalo. Logo tau atu i lou itumalo, o lea o le a faasavali atu le tatou road show. Ioe, talanoa i lou itumalo ma ave i ai, o a mea ua tulai mai i le tatou itumalo. E i ai ni mea lelei ua tupu mai. Lea faatoa tupu mea lelei tonu o le tatou itumalo, ina ua aumai le miliona. Aua o le mea moni ma le faamaoni, 51 itumalo o Samoa ua tofu ma le miliona. Tofu ma le 2 miliona, seivagana ai le miliona lona tolu lea, lea foi ua fai ai tulaga, ioe. le uiga loto leaga ia o tagata. O fea se mea, o fea se mea e nofo Tuilaepa i le vaega lea, ae faatonu atu i o i le mea tatau ona fai. Ia, faagata i i lau tautua mo oe Samoa. Manuia tele tatou aiga faaupufai. Manuia tele lau faafofoga Samoa. Manuia lenei afiafi, tatou toe feiloai i le taeao i le taimi masani, ia, ma le ma polokalame ma le tamaitai o Moafanua Tupai i le aso a taeao. Ae mo le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa. Alofa tele atu.